Dulur kepurwanan jagongan warung View aku Cak Supri. Aku neng sini. Nah, berdua nek iki neng. Ini di daerah Martin Luther King Junior Memorial. Salah satu dari monumen-monumen yang sangat banyak di Washington DC. Benar, kebetulan ya emang akeh wong sing kunjung arene, sebagian besar emang arep nonton sing jenenge mekarnya bunga-bunga sakura kayak minggu wingi ku neng. Nggone sandinge lah. Nah, memang sekarang ini kita masih dalam suasana Ramadan di Amerika Serikat dan kita juga mau ngajak sampean untuk jalan-jalan dan ngelihat beberapa kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh Muslim di Amerika. Betul, dan perkembangan agama Islam nek gon Amerika dulu ya. Iya, Nah, salah satu kegiatan yang memang rutin dianakno pas Ramadan itu jenenge iftar bersama. Buka poso. Buka poso bareng-bareng. Ya. Sing selama Covid bahkan tahun wingi sing Covid rada berkurang pun kuwi hanya sedikit sing teko biasanya kalau pas ana acara buka bersama mergo emang masih rada ragu-ragu. Tapi tahun ini ketok wis. Iya, dan kocok. berbagai komunitas juga melakukan acara iftar atau buka bersama itu dan memang kelompok-kelompoknya itu beda-beda ya, Cak ya. Misalnya sama di masjid itu RT RW ya nah. Terus masjid itu ada kelompok EDW dan untuk komunitasnya sendiri, tapi buat mahasiswa di University Princeton University ini contohnya, mereka itu membuat iftar itu sebagai salah satu cara untuk memperkenalkan Islam. Wah, penting iku. Jadi mahasiswa juga bergerak untuk memperkenalkan Islam nek nggon Amerika dulur. Tanda ceritane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagi jutaan warga Muslim, Ramadan merupakan bulan penuh nostalgia. Rasa rindu merupakan tantangan yang sering dihadapi mahasiswa di rantau, jauh dari keluarga, teman, dan tradisi. Di Princeton University, mahasiswa anggota Muslim Students Association atau MSA menggelar iftar 2 kali seminggu. This was my first Ramadan away from home, and at first it was rough, but alhamdulillah, like the MSA here is super welcoming, and they've had like group iftars and like tarawih and stuff. So those things really help with like feeling more at home here and like, you know, staying up with the traditions of having iftar with people. Banyak universitas di Amerika menawarkan program dan acara bagi mahasiswa Muslim melalui Departemen Kerohanian atau organisasi luar kampus. Program Muslim Life di Princeton memulai iftar bersama 13 tahun lalu untuk membantu mahasiswa Muslim memahami dan menjalani ibadahnya. What does faith mean in a space like a college campus or a university? The challenges that come along with that, the social challenges, perhaps even the intellectual questions that might arise. We try to create a space that we can perhaps not always answer those questions, but continue to ask the questions and think together about how to live a Muslim life while a student here at Princeton. Buka puasa ini bekerja sama dengan sejumlah departemen dan organisasi seperti kantin kampus dan relawan. I have been coming here for many years to help, to volunteer. In the coming days, we will be bringing home-cooked meals for iftar. We will be sponsoring it. I come back every year if I can for Ramadan and for Eid if I can. Even when I was a student at Princeton, a lot of my classmates didn't have family in the area, or it wasn't easy to go back and forth. So during Ramadan, especially during the last 10 nights, my family would try to host iftar, try to host suhoor. Our house was always open. Anybody who wanted to come from the community, from the campus, we were always really happy to have them. Iftar bukan sekedar buka puasa bersama, melainkan berkenalan dengan tradisi aneka budaya Muslim. Here at Muslim Life Princeton, in a single month, you get to experience how Ramadan is observed and celebrated in different parts of the world. I was raised very Christian, and the South is very Christian, so like I don't really meet a lot of people that are from other religions, and so to me it's just really amazing to see how it's different. Program ini baru kembali berjalan tahun lalu setelah 2 tahun sebelumnya berlangsung virtual. Dari Princeton, New Jersey, VOA. Nah emang dhisik ning kok jenenge anak jaman-jaman aku awal nang nggon Washington DC wis ana sisine acara buka bersama nang nggon kampus-kampus jenenge Faston. Jadi itu salah satu cara sing dianakno karo mahasiswa Muslim dan duwe perkumpulan biasanya nggon universitas kuwi yang memperkenalkan Islam lewat buka bersama sing ngundang
mahasiswa non muslim. Iya, nah biasanya memang kegiatan-kegiatan interfaith atau membuka diri open house seperti ini itu memang untuk memperkenalkan atau melawan stigma sih nggak bener. Ya soal agama Islam yang memang kayaknya kurang dikenal. Ya. Tak sayang tadi bener. Iya. Nah, Dulur, habis ini kita punya cerita lain soal muslim di Amerika tapi sakwise sing siji. Nah, ini jangan warung VOA edisi Ramadan dulur. Bercerita tentang mengabarkan perkembangan Islam ini terus kegiatan-kegiatan muslim selama Ramadan ya. Iya, nah sampean puasane ya apa? Nang kene iki lumayan enak cuacane, jadi nggak terlalu panas, juga tidak terlalu lama ya, Cak iya, ya. batal ya kebangetan wis. Sampai menghakimi orang itu tidak baik, Cak. Ora, cuman ditahan-tahan jadi nggak masalah, wong udaranya ya enak ya, bisa turu. Tapi ya kadang-kadang memang enak sing pengecualian ya, sing memang desa pun dikatakan kalau memang bekerja berat, sing memang nggak bisa memerlukan tenaga yang luar biasa dan itu memang nggak bisa kalau nggak makan. Itu ada pengecualian, nanti bisa dibayar atau hitung-hitungannya adalah kayak itu ya. Nah, kita mau ngomongin soal komunitas muslim di Amerika Serikat ya. Mungkin memang banyak orang itu yang mengasosiasikan muslim dengan Arab. Ya. Padahal di Amerika itu populasi muslimnya itu sangat beragam ya, Cak. Beragam. Jadi bahkan sih kadang-kadang lali wong-wong nang Amerika iki akeh juga wong warga kulit hitam. Ya. Itu sing muslim. Berarti itu malah awal-awal nek kene ya akeh sing warga muslim itu wong ireng ya ning ya. Terus didatangkan saka Timur Tengah emang akeh ya. Nah, Pakistan ya akeh, Asia Tenggara, Indonesia sebagian ya enek, saka Malaysia juga enek. Nah, ini ngomong-ngomong soal populasi yang Timur Tengah, itu memang ada beberapa kantong etnis Arab di Amerika Serikat. Salah satunya itu juga ada di negara bagian California. Oh, California ya. Aku tahu, orang tahu nek ngono tahu terus nek nggon Dearborn nek nggon Michigan tahu. Oh, iya, iku gede iku nang ngono. Konsentrasi wong Arab Timur Tengah nek ono iku. Ya, ini kita mau main-main ke negara bagian California, lihat komunitas Little Arab di Anaheim, California. Mantap, Dulur. Hi, this is Kareem's Restaurant. My parents opened in 1996. I was born the same year and they named me after it. Let's go check it out. Saat orang tua Karim membuka restoran Arab pertama di Anaheim ini, mereka menyesuaikan cita rasa dengan lidah lokal. Everybody has like their own way of serving Arabic food. My mom, when she takes orders, she'll say, "Where are you from? Are you from Syria? Are you from Lebanon? Are you from Egypt?" Then she changes her whole dialect. Now she's speaking Egyptian. So the falafel that we make is very authentic because it has a lot of parsley. That's the Palestinian way. Egyptians, they use fava beans, so it's less green. Now there's so many immigrants over the past 10 years here, from students from Saudi Arabia to children from Syria. They've all come here to start a new life. Orang tua Aladin membuka Al Tayyibat Market tahun 1983. It wasn't really anything when we first opened here. When I was a kid, it was nothing, and now it's a bunch of restaurants and other stores and clothing stores, and just like Little Saigon or Little Korea, all those, just like those are recognized. I think it's important that we're recognized, or this area is recognized as Little Arabia. Anaheim berhasil menjadi lokasi Little Arabia setelah para pengusaha dan pemuka komunitas Arab bertahun-tahun berkampanye. Warga pun merasakan manfaat penunjukan ini. Maybe because I wear a scarf or I more by my looks identify as an Arab. Now it gives people okay, I know more about her, and not just religion, but more about culture, which I feel like is important because when people look at me, they only see religion. But I want them to also know hey, religion aside, there's also my culture and where my parents came from. Menurut Arab American Institute Foundation, warga keturunan Arab di California yang berjumlah 400 ribuan ini merupakan yang terbesar di Amerika. Tapi di sisi lain ada yang berpendapat jumlahnya tidak pasti. The estimate is in Orange County, it's close to 90,000, but
we don't have accurate number. And the reason why we don't have accurate numbers is because in the census, we are counted under white. And that needs to change. Tambahnya, penghitungan lebih akurat akan memperbaiki pelacakan pelanggaran hak sipil dan akses kepinjaman wirausaha untuk warga minoritas di Little Arabia. Dari Anaheim, California, VOA. Nah, aku emang ya namanya juga Amerika potret negara majemuk ini ya. Melting pot kono ora sing ngandhanine, heeh. Iya, dadi emang ya campur-campur. Komunitas ki ono. Ya. Kuwi kan mung sing komunitas muslim dulung komunitas sing liyane ning ya, beragama liyane ya ono iki. Dadi emang ya campur baur nek Amerika kabeh berbagai negara tujuan lihat. Tantangannya memang itu untuk menjaga identitasnya masing-masing, tapi juga bisa bertoleransi dan juga berasimilasi dengan budaya barunya. Itu tantangannya. Nah, urip nek gitu sampean pengen urip kudu duwe tantangan, nek ora ya ora sawet. Nah, terus gini kita mau cerita lain soal Ramadan di Amerika Serikat tapi sakwise sing siji. Nah, dulu ada jagongan warung VW edisi Ramadan ya. Nah, mau ngomong-ngomong sing diarane ana komunitas, terus pasar lan liyane iki ngomong politik. Sampeyan cok salah ning. Jenenge manungsa nggak bisa terlepas dari politik ini ya. Kalau kepentingan sampean pengen dirungokno dan sampean nggak pengen dikuyo-kuyo, kadang-kadang juga harus memperjuangkan lewat politik. Wahana politik nih. Ya, nah ngomong-ngomong soal itu, perkembangan Muslim di Amerika itu kan semakin pesat ya. Yo. Salah satu agama yang paling pesat di Amerika Serikat itu adalah Muslim. Tentunya komunitasnya juga tambah banyak, dan kepentingannya juga semakin banyak. Nah, tapi sekarang di Amerika Serikat itu ada 3 anggota Kongres atau anggota DPR yang agamanya itu Muslim. Oh, di level federal ya? Iya. Oh, itu jian ini ya? Iya, tapi kalau misalnya kita lihat di daerah-daerah, misalnya di negara bagian, kota, terus kayak kecamatan, kabupaten itu lumayan banyak sebenarnya. Bahkan aku pernah nek nggon Michigan nek daerah Hamtramck iku ning. Iku jenenge dewan kota, termasuk wali kotane itu mergo mayoritas penduduk nek kono kuwi wis Muslim. Mayoritasnya Muslim ning. Iya, jadi pemimpin-pemimpin politiknya itu juga yang terpilih adalah orang-orang Muslim, walaupun mereka juga bilang kalau mereka itu tidak cuma merepresentasikan warga Muslim. Tentu, karena di sini memang tidak ada namanya hukumnya ya kalau misalkan berkuasa mereka harus menerapkan hukum sekular Amerika Serikat ning. Nah, kita mau kenalan sama anggota DPR dari negara bagian Illinois. Mereka ini adalah Muslim dan bagaimana caranya mereka memperjuangkan kepentingan dari komunitas mereka. Tantang dulur. Springfield, ibu kota negara bagian Illinois, menyaksikan sejumlah tonggak sejarah dalam politik Amerika Serikat. Di antaranya karir 2 politisi menuju Gedung Putih, Abraham Lincoln dan Barack Obama. It is surreal, to know that Abraham Lincoln was in the same position as me. Saat menapaki langkah pertamanya di gedung DPR Illinois, benak Nabila dipenuhi sejarah. Our tour guide said that he actually took a picture of Barack Obama in the same exact place that me and my family were posing. So to think about the history that it is just in Springfield that exists here, and the history that we're contributing, it's an incredible feeling. Dalam sesi ke-103 ini, Nabila dan koleganya sesama anggota Partai Demokrat, Abdel Nasser Rashid, mencetak sejarah sebagai anggota DPR Muslim pertama di negara bagian Illinois. I think considering that Illinois has the highest per capita population of Muslims, I do wish it happened sooner. Raise your right hand and repeat after me. Nabila mengalahkan petahana dari Partai Republik di distrik pinggiran Chicago. Not only am I a Democrat, but I'm a hijab-wearing Muslim Indian American woman. So, our values, the way that we communicate our message, the way we engage our community went beyond those things that people consider to be obstacles, and we flipped our district. Di usia 23 tahun, Nabila adalah perempuan termuda yang dilantik di DPR Illinois, yang dikepalai seorang pria kulit hitam dengan kaukus keturunan Asia terbesar dan ketua Partai Republik Perempuan pertama.
As the first Palestinian elected to the legislature and as one of 2 Muslims, I also carry the voices of so many people who have been marginalized and have been yearning for representation. Menurut analis dari Northern Illinois University, keragaman bukanlah sebatas warna kulit saja. It is more about perspectives and strategies and a position. That's why I think that they got the support from the broader community, not only Muslim population now. Bahwa keduanya menang karena isu-isu yang justru terlepas dari identitas mereka. The things and the policies they talked about are more about imminent important issues such as reproductive health, abortion law, and etc. And also gender issue, religious freedom, at the time when religious conservatism is rising to influence politics. The lesson of my election, Nabila's election, and so many more, it's not just Muslims, it's folks like Han Nguyen, a Vietnamese refugee who was elected, people like Sharon Chung, a Korean American who was elected. The number of people who are in the Illinois legislature reflective of the diversity of our state. This is something that we should take pride in and something that we should embrace. Kemenangan Abdel Nasser dan Nabila mengantar Partai Demokrat menjadi mayoritas di DPR Illinois. Our democracy is composed of us, and we're contributing to making America amazing. Dari Springfield, Illinois, VOA. Nah, Neng, ini memang jenenge ya penerapan salah satu contoh politik identitas, Neng ya. Jadi politik identitas itu ajarnya kan sah-sah saja asal memang digunakan secara positif, Neng ya. Kalau memang ada kelompok yang merasa selama ini nggak didengar atau tertindas, terus mereka menggunakan identitas kelompok untuk perjuangan nggak masalah ya, Neng ya. Ya, dan itu adalah perjuangan inklusivitas. Ya, itu jadi salah satu bagian dari politik juga. Cuma ya jangan dikomodifikasi lah. Jangan. Dan intinya meskipun mereka memang calon dari dia Muslim, tapi juga dia tetap agenda-agendanya tidak hanya untuk warga Muslim tok, Ning. Tetap ada yang merangkul semuanya. Nah, dulu habis gini kita mau belajar bahasa Inggris dan nonton salam-salam Ramadan dari Amerika, tapi saat itu sing Nah, nggak kroso ya, ternyata wis meh anu iki. Sunset. Buko. Oh, wis dipikirnya kok bukone. Oh ya, sampai niku jenenge ngabuburit saya dipikir bukone ae. Kok pahalane ilang lho. Dipikir panganan tok. Ya, jenenge ora oleh ngono, tapi kadang-kadang si jenenge apa jenenge tekanan-tekanan fisik. Hasrat manusiawi itu susah kan ditekan ya. Masih wis dilalekne tapi cek pengen wah lek ngene iki pas enak ono mangan es ya pas awan iki ya. Tapi enggak apa lah itu manusiawi menurut saya. Iya, memang itu harus ditahan ya, Cak. Nah, daripada tahan sing ana yang mending kita belajar bahasa Inggris dalam English in a minute. Welcome to English in a Minute. Willy-nilly is definitely fun to say, but what does it mean? Let's listen. Hey, I'm going to Brazil for a conference next week. You should come along. Jonathan, I can't do something like that willy-nilly. Sure you can. The last time I traveled without planning, I ended up sleeping in a movie theater for 3 nights. Not fun. Willy-nilly comes from the writings of William Shakespeare. It is a shortened version of will-he-nil-he. Back then, nil meant the opposite of will. These days, willy-nilly describes something we do quickly and carelessly, without much thought or planning. And that's English in a Minute. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sandi Arifandi Matawaka, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Dan di bulan puasa ini semoga kita semuanya sehat walafiat menjalankan perintah Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya bulan Ramadan, saya ingin mengucapkan selamat kepada saudara-saudaraku kaum muslimin yang telah sukses menjalankan ibadah bulan Ramadan sebulan penuh.
Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita semua. Amin ya rabbal alamin. Saya ucapkan selamat hari raya Idul Fitri, Idul Mubarak, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami jamaah Masjid At-Tauhid Los Angeles mengucapkan selamat menunaikan ibadah Ramadan. Cak, lek misalnya neng Amerika iku, toko-toko iku yo ditutupi warung-warung termasuk. Iya, Ya biasa enggak lah nek kene iki ya jenenge poso ki ya kok biasa. Enggak enak aturan khusus yang membatasi misalkan restoran kudu tutup. Terus toko-toko sing dodol panganan, klub-klub, bar-bar tutup enggak enak ngene. Dadi ya wis kehidupan berlangsung seperti biasa, enggak seperti terjadi apa-apa. Cuma nek komunitas muslim sendiri emang ya kita kroso ya mungkin ya misalnya di Rebon atau anahe mau. Tentu mungkin sejumlah masyarakat mungkin melakukan kegiatan-kegiatan sing enggak biasanya dilakukan ya. Nah, tapi secara umum ya ngene iki lah wong nek dalan ya sing ngerokok, ono sing mangan es. Nah, enggak salah itu biasanya juga ada sing jenenge jam Ramadan, Cak. Jadi like misalnya kalau toko-toko terutama di komunitas Arab itu ya. Ono sing jenenge jam Ramadan. Jadi kok like misalnya selama bulan Ramadan iku bukae iku lebih suwe. Oh, lebih suwe. Sampai misalnya sampai jam sahur misalnya. Terus mari ngono kok tutupe iku siang-siang iku tutup. Tutup. Memang ono sing ngono nek sebagian makanan halal nek nggon kene, kabop-kabop nek nggon daerah Washington DC area iku ya ono sing jumlah 1-2 mereka ya buka ngantek sahur nih. Oh. Nglayani wong muslim ya. sing arep sahur. Tapi secara umum yo kondisinya ini kira ora ada perbedaan sing berarti ya dulur ya. Iya, jadi harus dirasakno dhewe ngono ya. Nah, dulur sudah 30 menit kami menemani sampean. Nek misalnya sampean dua pertanyaan, saran, pengen tahu cerita apa soal di Amerika, langsung dikirim ke email warung@voanews.com. Atau nek media sosialnya, Twitter, Instagram, YouTube. Wis kok kata kuncinya VOA Indonesia sampean engko wis mlebu dhewe ya. Wis setengah jam. Nggak kerasa ngontone sampean nang warung VOA edisi Ramadan teko Indonesia aku Cak Supri. Aku neng Cini neng buri kamera ono neng anak nyon. Nyon pamit dulur.